nosotras no los nos amamos. Vamos con una 4x4 y los atropellamos. Cierren la boca que si son tarados. Se lo juro que de esta ronda claro que si ya pasamos. Él es Henry, yo soy Ford, so tarados. Porque sin idea su carro no hubiera funcionado. No hubiera funcionado, pero hermano, claro yo te choco. Mientras tanto en las palabras viste que no me equivoco. Llevo yo en una carro no por estar loco, sino que estos tres raperos alto y yo les rompo el foco. Rompe el foco, por favor. ¿Cuántos se necesitan para cambiar el foco? Tres son no menor, pero no son un hardcore. Recuerda que si hablamos de quién es compositor, Alba Edison le gana a Henry Ford. Pero yo tengo estilo muy bueno que siempre entra. Yo choco con tu carro, son ideas como Tesla. Tú no puedes conmigo, oye nene, eres Rayo McQueen. Ya aceleraste la curva 69. Tengo el presentimiento que esto se va a aprender. Y si tuvieras eso, tú soldrías correr. No entiendo, no comprendo por qué quieren manejar cuando no aprenden a gatear y no pueden ni correr. Ah, estos raperos que vienen y van en vano. Seguro que vengo, yo siempre les gano. Me doy cuenta que aquí vienen en vano. Van por la curva del diablo con chofer de chosicano. Cierren la boca, ¿acaso están locos? Son como los carros, salen uno igual que el otro. Ey, yo lo siento, en esto sí los choco. Yo lo voy a matar porque son un madefoco. Madefoco, pero creo que ni siquiera rimado. Mientras tanto en las palabras, claro, siempre satisfecha. Tu carrera no está hecha, tú eres Hyundai, porque a esta época es el carro flecha. Es el carro flecha que propone, no se dan cuenta que son tres pillas compitiendo con carros chocones. ¿Qué propones? Aquí te rompo el coco porque yo me desenfoco, a ustedes sí los enfoco. Sabes que tu foco aquí no te va a salvar, porque soy Fernando Alonso con energía solar. Aparte, tú no das que hablar, yo tengo estilo muy bueno con mi auto, comienzo a enseñar. ¿Eres Fernando Alonso? Con energía solar, la papa te enseñó a formar y a mí energía a reutilizar. Lo que tú no puedes es que no vas a crear. Por más que tengas un foco, no sabrás iluminar. A estos, seguro ya le hemos vencido. Me doy cuenta que yo soy un ser escindido. Tienen un foco, creen que eso les es la idea. Tienes la foco en la mano, pero no está prendido. Lo siento, pero esto se viene y va a ser muy práctico. Estos maricas solo manejan automático. Ellos tienen carro y quieren ser mecánico, pero lamentablemente sufren de Parkinson. Pero hermano, ni siquiera creo vas en enciclopedia. Tengo la palabra muy buena y sé promedia. Viste cómo lo cojo la base y eso no es a media. Soy un hombre de los X estafando en juegos de feria. Pero no capa, tu mierda está fuera del mapa. Yo no prendo el foco, yo lo prendo, lo conecto a tu papa. Que es lo que tiene en esta letra. Yo tengo maquetas, los tres le metemos una ultravioleta. Fantasías que son del under, uno con energía, otro con energizantes. Es muy diferente, tú las tienes que captar. Puesto que mi auto es Subaru y en tu cara va a derrapar. Última, ese es tu carro, pero no es amplio. Eres como Galarreta, solo te funciona el cambio. Y tú, de eso ya no me puedes hablar. Espero la última clavada para fácil soler pasar. Bravo, 3, 2, 1. Vaya que es una red. Vamos a ponerlo, vamos a ponerlo. Eso. 3, 2, 1. Si tus prosas no tienen ni ternura, mariposa o oruga, entiende las prosas porque este me arruga. ¿Por qué no saliste adelante? Aunque esté de rosa, no eres la pantera porque yo soy el diamante. El diamante es lo que me dice el instrumental. Pero me doy cuenta que cuando rapea lo hace mal. Escucha bien lo que dices el instrumental. Mi flow es tan adictivo que sería casi ilegal. Es legal, esa mierda me lo acabas de decir. Con esa mierda yo no puedo competir. Hablo de diamante porque este Gil, comparado a mí, es un Swarovski contra un diamante sin pulir. Ey, seguro te voy a matar, no puedes competir porque su cerebro no da para más. Mira cómo te juro te voy a reventar porque en esta compa soy el que rompe y directo a ganar. No unes conceptos, en el rap tú me suenas básico. Es tan fácil porque su sinapsis tiene tráfico. No sé qué me haces, tú no eres un clásico. Aquí te rimo como negro y le gano al caucásico. Última. Hey, me doy cuenta que eso está prendido. No puedes conmigo, seguro está prendido. Ey, escúchame bien amigo, no es que sea básico. Soy un genio incomprendido. Tiempo. Jurado, 3, 2, 1. Ustedes.
Saliente. En 3, 2, 1. Veo que tienes iniciativa y tu contenido es bueno, pero lamentablemente tienes mucho relleno. Le dijiste del diamante, de la joya o eso creo. Estás bienvenido acá, es una noche en el museo. Pero esa es una batalla pasada, entonces, ¿por qué te excita? Yo tengo iniciativa y yo no vengo de Santa Anita. Y este colectivo es lo que a ti te excita. Este es el trans, es el chalaco, es lo que a ti te irrita. Que vienes de Santa Anita y me lo dices con actitud, entonces quiere decir que en el sur ya no hay luz. Tú no puedes conmigo, oye, te jodo, porque sabes que viene noche lluvia de meteoros. Ey, lo que me hable, esa forma no es exquisita. Te demuestro mi letra, que seguro que es recondita. Es de Santa Anita, Anita no es santa, pero ahora mismo tu letra blanca está en un mundo de pitas. ¿Cómo hablas de santa en esta tarima? Si tú eres la niña que la pinta de ser Santa María. Tú no puedes conmigo en la improvisación, porque soy español, con excusa de evangelización. Última, tonto que toma literal en la rima. Le preguntaron un dibujo de la Santa María y le trajo una foto de su prima. Lo que tienes en tarima, entonces no te aproxima. Yo tengo el ojo y cago a tu retina. ¡Tiempo! Jurado en 3, 2, 1. Va. Dale. Siguiente. En 3, 2, 1, tiempo. Dejo por en esta ronda estar parado, pero Henry viene a acabar con trauma del pasado. Te crees pendejo por haberlo eliminado. No sabes que de esta Henry te ha botado. ¿Cómo que traumas me hablas, pendejo mongolo? Sabes que te jodo, me meto en el protocolo, porque tu rap es monótono. Tú hablas de trauma, te mando pero al traumatólogo. Ah, disculpa, disculpa por decirlo en estos lugares. Creo que mi perspectiva tiene otras cualidades. Para mí es trauma, para ellos es trauma, pero para ti son costumbres familiares. ¿Tienes perspectivas? Eso me dices tú, Memo. Si soy el único que puede tapar el sol con un dedo. Yo lo hago porque puedo, porque quiero. No como tú que lo haces por dinero. Yo lo hago por dinero, para escribir una maqueta, para representar a mi gente como un gran atleta. ¿De qué te sirvió tapar el sol con un dedo? Sabían manos que estaban cuidando otros planetas. Última, planetas, pero tú no aguantas. Que soy Cronos, aguanto el pulso solo con mi espalda. Tú no puedes conmigo, oye, yo te mato. Soy Atlas, Atlántico y tú novato. ¡Tiempo! Jurado en 3, 2, 1. ¿Qué va a ser el último? El último. Ah, no. 3, 2, 1, tiempo. Por eso, hermano, claro, siempre lo suelto en lo improvisado. Hay una cosa, creo que no te ha quedado claro. Tú hablas del mundo de altas, te has fracasado. Yo soy Cronos, comiendo a mis hijos que se han revelado. ¿Hablan de Cronos? En cada momento, ni siendo hijo de Cronos, monos en el tono solo pierden tiempo. Tú lárgate, que aquí no estás atento, no eres violación, mi acción viene en estado violento. Por eso es que, hermano, no pasas de ronda, yo no pierdo tiempo, tú sí cuando bajas todos los viernes a Rapsonda. Así que me respondas, tanto te has juntado con Gasper que el relleno creo que no me asombra. Es en serio, compañero, pero tú eres un novato. Nunca en la vida, niga, vas a tener mis contratos. Lo que no sabes te lo relato. Estoy perdiendo el tiempo y ganando campeonatos. Y ganando campeonatos, pero soy extraordinario. Vivo en un mundo de letras donde es extrafalario. Claro que no firmo tu contrato, porque desde que yo firmé con el diablo, el fantasma está a mi lado. ¡Está ¡última! A tu lado, pero él era un suicida. Te dice por dónde ir y la mala avenida. ¿Qué se siente? Oye, Mainiga, que vives en un mundo de letras, yo de números. Cuento las que llevas fallidas. ¡Tiempo! Jurado en 3, 2, 1. Sale en psicópata. La mínima. ¡Yara! La mínima. A ver. ¡Eh! ¡Oh! ¡Uno! ¡Tiempo! Este es Crono, pero yo le gano. Tú no eres Crono, te lo juro que tú estás muerto e insano. Es el reloj de arena, se le escapa entre las manos. Y yo sería Kratos, estoy vengando a mis hermanos. Tus hermanos, pero hermano, creo que tú ya no paras. Mientras tanto, las palabras en el momento equiparan. Que tú eres Kratos, camarada, no hay problema. Vengo con Atea, Zeus, porque yo te clavo la espada. Ahí es Atena, lo siento, pero ya te equivocaste. Te lo juro que en esta sí te cagaste. Es verdad, tú eres Zeus, yo sería Kratos. Al último los puñetes valen más si tú no te vengaste. No te vengaste, pero hermano, claro, siempre yo compito. Mientras tanto en las palabras, claro que te debilito. Yo soy Ronaldo, pero no en este distrito, porque uno solo se carga a todo tu equipo. Quieres hablar de God of War, pero te juro que no puedes. Hoy día es God of War y la sangre sí que llueve. Es verdad que este tonto gana asesinatos, pero tú no eres Kratos hasta que Pandora muere. ¡Hasta más!
Pero claro, rimo pronto. Mientras tanto las palabras en el ritmo descompongo. Yo soy Kratos, no por ganar tongo. Tú eres mi hijo porque te enseñé a hacer un arco solo de un tronco. ¡Tiempo! ¡Jurado por la mínima! ¡La 1! ¡Réplica, tarado! ¡Jurado 3! ¡Por la mínima! No puedo votar, hermano. Que salga el mejor del equipo y ahí no hay ritmo. Ya, ya sale. El mejor del equipo. ¡Cuéntale! ¡Cuéntale! ¡El 3, 2, 1! Ahora es hijo de la puta, yo pongo las cosas claras. Mi freestyle, claro, como escopeta dispara. Tú me querías ganar, hicieron tongo, no hay nada. Claro, ya estoy acostumbrado con la cosa arreglada. Con la cosa arreglada no es estrafalario. La cosa arreglada, eso no es un sagitario. Ey, es verdad, tú eres libre y yo sagitario. Este piscis está en crisis, entró dentro de mi acuario. Entró dentro de mi acuario, pero claro, no prospera. Mientras la palabra es claro, ritmo que viene prospera. Tú eres de piscis, pero no hay sagitario. Porque yo estoy acompañado con la fuerza de Atenea. Estás acompañado por la fuerza de Atenea. Te lo juro que en esto claro no te das cuenta. La fuerza de Atenea, mejor que se arrepienta. Yo la fuerza de Tupac y el estilo de los 90. El estilo de los 90, pero claro, ya no hay cupo. A este rapero yo lo dejo minuto, vengo de Cusco peleando con todos los brutos. No me gana un limeño con aires de pituco. Aires de pituco, yo nunca dije eso, tarado. Pero te lo juro que hoy día te acribilla. Él viene de Cusco y se siente en una silla. Es del Vilabón, me fumo un bon, pero en tu villa. En tu villa, pero tío, que ni siquiera complaces. Mientras tanto en las palabras soy un kamikaze. Tú te sientes en una silla, estaba electrificada. Alemán quemándote con los gases. Que yo no me saco, te lo juro que no estás completo. Que yo no complazco, juro que no estás completo. Que yo no complazco, las putas están hechas para satisfacer los raperos para ganar respeto. ¡Tiempo! ¡Jurado en 3, 2, 1! Es normal que yo matando todo te causo el esguince. Me dice pituco, tu pituco y finges. Ey, pendejo, si tienes los ojos verdes, tú eres mi prostituta en la avenida 15. En la avenida 15, pero ¿qué has improvisado? Mientras tanto las cosas te las has dejado claro. Tú usas lo que tu papi te ha regalado. En Cusco me saco la mierda por las cosas que me he comprado. Ey, hablas de papá y crees que eso es un mensaje. Entonces, huevonazo, te pregunto quién te pagó el pasaje. Si es tu papá de rap, entonces ¿pa' qué te traje? Yo no te traje a ti, pero pasarse que no pasaste peaje. Lo que pasa, negro, sabe que siempre yo y demás no pueden hacerlo. Porque sabe que juego, yo siempre me llevo el puto campeonato. No puede con todo, sabe que te jodo, yo innovo y es pa' que es grato. Es triple de Jordan y es el doble asesinato. El doble asesinato no he escuchado, pero en ser hipocresía. Lo voy a matar y esto me causa alegría. Que te pagas todo solo, vaya hipocresía. Que tu padre no trabaje, eso nunca fue culpa mía. Pero en lo improvisado, yo voy a trabajar y eso a ti te queda claro. Que mi viejo no trabaja, eso a mí me queda claro. Pero ha sido un buen padre, muchas cosas me ha enseñado. Te he enseñado, no te ha enseñado ni a fluir, solo a dar, sin esperar más recibir. De baloncesto me hablas porque eres un gil. Hoy te ganan los rookies que este año van a ser MVPs. Que mis padres no trabajan, me parece bien. Mi padre no trabaja, alguien los tiene que mantener. Tú no puedes conmigo, pedazo de hater. Es como Michael Jordan jugando en los Lakers. Te enseñó muchas cosas tu papá, pero todavía no te enseña a cómo ganar. Lamentablemente lo único que no te enseñó tu papá es la humildad, junto a nunca haber respetado a la autoridad. Te voy a enseñar algo, pedazo de mongolo. En la vida no te enseñan, alguien lo tiene que aprender todo solo. ¿Qué chucha tú a mí me vas a contar? Huevonazo, soy de Cusco y te trato de igual, igual. Igual, igual, es como una cerámica de barro. Le gano aquí porque mi free sí que es más bizarro. Hablaban de papá y a su papá lo desgarro. No le contaron que en un cementerio nunca se han podido comprar los cigarros. ¡Última! Los cigarros, hermano, yo tengo el estilo muy bueno. La clavo no pueden hacerlo, soy como el B de los aldeanos. No pueden hacerlo, yo tengo el estilo muy bueno en instrumentales. En el rap soy como Nats, tengo efectos vocales. ¡Tiempo! ¡Pero bueno, pues de 3, 2!